Mak ka na? Mana? Udah, udah. Kau berapa ni yang ada ni? Tuh, na peue lôn na tanyong. Na peue lôn na tanyong bak droeneuh ka? Hai. Keunan cewek nyang na sampé rumoh droeneuh nyan. Soe nan, Putri? Kon na tanyong peue kana soe jak rumoh hai. Sang setahu lôn gohlom. Gohlom. Soal jih kan, meuheuet até lôn nak peutoe jih. Oh, meunyoe meunan kutanyong ilèe bak jih beuh. Oh, jih baru kubi bak kah. Memang beutôi gohlom na ureueng jak, ah? Gohlom. Keu memang gohlom, ah. Cit lôn tanyong bak abah jih, kan? Peue jih lôn ba ureueng tuha rumoh. Dan kon ba lôn tanyong bak jih. Jih si memang meunan, Kak. Saya tanyong lé. Cuk, lagi haba bak lôn. Sabab kon hana tatu'oh lôn peue jih kana. Apa man, Bang? Mana jai, Bang? Maju. Mana tidak, Bang? Mudah-mudahan lah. Belum ni, ah. Bang, geujak ureueng syiek lôn lé. Alah. Tapi baroesa sang na ureueng jak bak jih. Oh, nyoe man ureueng jak lamar jih. Man jih, tanyong lé bak jih. Kadang si Odong ngon Iksan hana tatu'oh. Alahum tak meusingoh. Pakon tasoe meuseunyom meutalông, peue na tapeuteun dalam dada. Gagah hati. Hana. Kiban, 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 kiban. Hana, dah bunuh. Ah, cukup pah, orang. Berapa lé? Kajak keudeh je. Oh. Laôt. Laôt dah, laôt dah, bang. Laôt, alah, aku nak kata orang. Aku nak. Udah ke kan? Ah, tadi kan. Nak lupa ke orang. Bang Fadil, nak tewek orang Jeddah? Ya, alah. Pergi ke jauh, bang, siapa? Alah, apa dah? Mak, mak. Puna ni, puna kamu that. Lôn duek dah, ayah ho? Ya, kamu duek, kamu jak kan bak keudè kupi ka. Aduh, ho meunan pun deh. Kau sihat dari wong puna. Ngapa tak sihat? Napa, napa ka, mak? Mak. Sudah, aju. Sang saya sudah. Malèe, malèe, teman. Kamu malèe, mak, ro, kan, peugah bak gob, peugah aju. Man, lo, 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 ha? Umur lôn padum ka? Ka paleng dia ni. Nyang putra lagèe hai nyoe. Kampung keudroe ni kan padum ka. Hai, buku aneuk lôn ka tuha, péng keu jamé ni, ha? Hai, péng ka na, man. Lôn nak bi haba ureueng droe ni. Lôn ya eu dia. Kau dah lôn cok pisang ni lah, lôn tak ada ya. Tengok ya, ya. Kiban, mak, kiban ka ureueng droe ni kan? Hai, lôn ka kaban. Gop dah kaban gop, tapi leu'euh péng bak lôn, sini hana kubah lôn. Pat kubah lôn. Hai, mak. Mudah-mudahan beuneutem ya eu, bah. Hai, lôn hana masalah. Asai jih ka pakèk keudroe keuh, jeuet kupakèk lé lôn. Cuman péng bak lôn ka kubah. Nah, lé lôn kubah, bah. Awak inong nyan? Kon, mak tuki lôn keureuja, nak kubah bacut-bacut. Ka hana pun teuk lôn pakat ngon ayah, kiban teuk, kheun ayah, sabab inong hana jeuet cok. Pesan sidroe lôn. Ya. Pandai awak sidroe nyan? Kampung beulah na, Dek. Bang, bukan hantar bagi rumah tiga? Sampai rumah kat na. Hantu jeuet mé sabat tengok golom peue-peue minta peugah baru. Rumah tiga, dah mé dak turi nyoe mak calon lôn. Jadi, dah kalau turi nyoe, tahu-tahu peugah ya lagi. Hana nyoe lagi, ah. Ayah betul ke hana lagi? Kan, biasa lagi, ya, mak. Oh, nanti cilon pakat bayar ni. Jinoe hana jak lom. Ke, kena nak jak bak ngon kena nak dia. Ha? Ke, dia peugah ayah, bah? Bah? Ayo peugah tu je. Cuman tu kiban tanggapan ayah. Tapi beuna droe, kena hana takot droe aku. Abak kena tiba-tiba nak peugah ayah lagi ni. Mana ya? Nak jak bak dapu siat. Aku yang pokoknya dia peugah ayah, bah? Jeuet, jeuet, tengok ayah tu. Ha, ke. Lemah lu tibi, mak, siap, bah? Jeuet. Assalamualaikum. Putri. Salam. Hai, jadi bunoe kan? Bunoe lôn kujak keudeh, lôn periksa. Jadi tanyong droe keuh peue kana tunangan. Meunyoe gohlom na jih, tong ngon droe keuh. Man kuseuôt lé lôn ka gohlom na. Kiban nyang meunurot droe keuh? Hai, bak lôn jeuet, man lôn tanyong lé bak ureueng chik lôn kiban. Peue setuju ureueng nyan? Meunyoe meunan, kan, lôn jak woe lé, oh. Cok rukok bang saboh. Padum bang? Ya. Ayeue mata pakon boh até, peujeuet tapike sampoe goga, hana meuho. Pak kan jih, eh. Dah. Pak, eh. Oh, nyan itia nyan. Mamèh teulo keu weh. Nyan ni macam dah. Oh. Silakan dulu, ha. Hai. Ya, man. Kira kejap tin buah penuh nangan. Hana bangon. Hai, kok trek kau awak rana? Hana bangon kau. Hana siro lu. Oh, bangon. Duduk lah. Aku dah duduk dalam gunong, kata duduk berjalan. Duduk lah. Duduk deh. Hana bangon kau jajan. Pakon maté that trok, bang? Alah, meunokon na rintangan bak jalan ukuran lah. Kamoe aku peujang tepat, tepat maka jitrép trok. Kok hék taprai ni uroe tarek dah mé tak trép. Enggean kok hék raya Cik Dan, peugah inoe nangon kok nyan. Pat tah man Cik Dan. Kalau peugah bunoe bangon, hana ba. Hana ba. Rambut ngah ni ya, maka ji trok. Poh limong ah? Poh limong ka. Poh limong ka. Mudeh ni tingkui mihan ji jak. Hai pa tingku ngoror mantong ata tingku. Oh, mak, oh, tingku. Guna bang cik. Nah, pernah. Jadi, ibu-ibu kan? Cukup berapa peureulèe? Peue na haba dari Kak Emah? Kak Emah? Ah. Ah, dah buka dapur belum, belum? Dah buka dapur lah? Belum. Jadi kan, meunyoe hana dapur, lusa kan ya merah tu besar. Ah, yang merah tu besar. Lusa? Ah. Ah, jadi langkah, oh, rumoh ni. Rumoh ni langkah. Jadi dia dah di lusa, oh, Rabu minggu ah. Ah, Rabu minggu lusa betul. Jadi meunyoe neujak beungoh jo napu. Beungoh jo? Ah, dua ngon Umi kan? Ah, dia ada jak dia. Ah. Insyaallah. Haji menang dah, beuh. Ya, haji menang. Lucu no, lôn jak mata lé, bih uroe ka teupot. Oh, gak, dah napu lôn bih lagèe din, man. Bandit teuka kilan, layang lôn han meupan. Até susah hanco. Kiban man ka lacalon, Bang? Hana lom, pernah meudara baru tan lom na. Mai droeneuh? Cik, hai lôn lom na cit lah. Dua dah juga deh. Betul, Man? Bang, ada tim lagi yang mameh tadi. Bang. Oh, lôn fikir, ada tim, ah. Baik lôn ricau. Ai, Jaidan. Ha. Oh, nyang baik dia tadi, je tak awak je. Yang kena aku nak awak kau. Man, tak ada duduk kau? Tak, tak awak juga. Ya, ya. Tak awak tiga. Empat kameng beh ada tabi dah. Aku yang ke, bila depan lemah, kan, dia, oh, pegang-pegang aku lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe troh langkah ureueng droeneuh keunoe putra neuh maksud. Putra nyang tujuan neuh. Hai, ya, kamoe pih jak silaturahmi keunoe bak awak droeneuh. Ya. Hai, tujuan keunoe pih na lôn deungoe dari Kak Ima baroe geupeugah kan? Ya. Hai, na bungong dara barô nyoe saboh kan? Ya. Hai, reuncana awak kamoe nyoe. Ya kalon. Na dara barô na. Nyang keu nyan peureulèe tujuan. Bak droe cit dara barô ka ya? Akiban pu si Putri ho, pu tak peugah haba lé that. Sinoe ho that ilée. Teubiet lah keunoe peugah haba. Nyan, nyan, mak. Geutanyoe dang, eh. Kau mana yang ya? Om tak jak ke dia ni. Cuma dia apa lagi? Dia apa? Dia baru. Dia baru, ya, ya, tapi. Oh, ya, hai. Kong ni, ha? Kali mana? Oh, baru kali mana, Wan? Ngalom. Peugah dia. Keunan, ini pulang dah mudah. Jeuet. Silakan Teungku Imum. Boleh. Boleh. Bismillah. Ka jeuet ka mulai tu kan? Hai tujuan kamoe jak keunoe mai, peugah lé Saga, na 3 minggu nyang ka likot. Dua kalon dara barô peugah. Nyang keu peugah aneuk ni putri. Bak gampông nyoe ka jih. Lôn ngon mai meujak teuk bak Teungku Imum. Nyang bapak keuchik, pakat kalon dara barô. Hai peugah ka lheueh janji dua, ka lheueh turi peugah bak jak kuliah. Nyang keu nyan tujuan kamoe jak keunoe. Kiban teuma nyoe keuh. Ayo, lupu na lé teuka sapu dah bak lôn, keunoe baru lupu lôn. Keputusan bak droe. Keputusan bak droe. Kira peugah dah. Nyoe keuh? Iya, hana mak dah baru. Dah pergi ke dalam peugah bapa ke tu? Bang, bak droe nami. Cuman bak lôn kan, keuchik kon lôn pula. Tapi lôn watèe hamil lôn keuchik, ureueng jih, watèe lôn hamil lôn keuchik, na lôn meukaôi. Bahwa lôn meukaôi lôn keuchik, meulahé lôn saboh inong, lôn meukawen ngon teungku. Ya. Mana droeneuh, na jak beuet dah? Na jak beuet, kon bak pesantren meudeh dah. Oh, iya, lôn lah tujuan lôn bak teungku nanti bak dayah. Ya, kuliah, kan? Bak dayah, bak dayah, bak dayah. Maksud mak, boy. Bak dayah. Ya, bak dayah. Tujuan lôn. Ai, katanya, lôn rumoh. Beuet na, mak, meudeh kon meunetap. Berarti kon bak dayah, ha? Kon. Jak kuliah, ya. Nak masuk kesimpulan, nyoe mi, mi meunan, eh? Mai, mai, putri, berarti putri hanjeuet je. Hanjeuet, Tin. Hanya kalau nak mengawal. Lôn meukawen ngon Pak Geuchik nyoe. Ka malèe deungon tajak. Nyoe. Malèe. Kan hana tateupeue sipik nyoe. Kan hana tateupeue sih kan? Nyoe. Sama-sama hana tateupeue, ha? Nyoe, nyoe. Geutanyoe meunoe tajak silaturahmi ka hana salah. Kan lagèe aneuk lôn kan tateupeue teuma lôn peugah pi dua lôn peugah lôn kan. Lalu peugah bahwa kah nyoe meuteuna tolong tu baru berarti sabab nak meukawen ngon dayah. Lalu peugah. Nyang meunan. Man bawai peugah banyoe lagèe lôn kan. Nyoe antara tanyoe ngon mak kana keputusan. Nyoe awak roh beutôi. Karena awak roh beutôi. Sampai kecewa. Sampai ganggu. Hai dah watèe budi ke, watèe peugah. Ya betul. Ya. Kan teuk meunoe mai peugah lé tanyoe bak Saga, tayue kalon laén mantong. Kau meunan, Ayah. Nyang tujuan jih awak nyoe keputusan dua ilèe. Keputusan dua jih. Keputusan dua ilèe. Kan? Baru. Nanti sigap tengok jak kuliah. Kan nyang nunggu ibu? Ya. Tapi nyang bawa tadi kon geukulak bulai. Ya. Kalau kan kau. Ya. Meunan, meunan juga peugah bertiga. Sama. Jadi, kalau lagi Jumat apa? Makasih baik, ya, kata ulang tahun lôn. Walaupun pih hana jodoh, kena nyoe pun baik. Baik, bunga-bunga. Dengan duit juga, pegang mati dalam juga. Kiban, kiban malèe tu. Hana taseudia sapeue lom. Alah, kumpul anak muda aju pajoh. Dah keunoe-keunoe ju cit dah. Nyang bukan nyang bangun ngon tu. Bukan ngon tu, ha. Ah, keudeh tanyoe. Keudeh. Oh, nah. Jadi, kiban masalah Dek Sal baroe, peue ka geujak ureueng tuha u rumoh droe keuh? Ka, ka, man. Geutulak karena lôn kan anaknya, aneuk Kak Oi. Jadi? Jadi, lakèe meu'ah. Karena lôn lakèe, lôn keu Kak Oi awai kan. Awak dayah. Man kiban, man? Hai, lakèe meu'ah, mak lôn. Berarti hana setuju ngon si Dek Sal? Bukan hana setuju, karena kan lôn aneuk Kak Oi dari awai, dari Medan. Jadi, beujodoh ureueng laén droe keuh. Kan antara bukan Dek Sal, ha? Lôn pih hana lôn peugah bak mak tuha lôn. Engko, kiban man, keucewa Dek Sal nyoe lagèe nyoe. Abak jih peugah bak lôn, itanyong bak lôn. Kok brat galak keudroe keuh di depan mana? Lôn peugah tu lagèe nyan. Hai, sang ipat Dek Sal. Kau memang tahu aku ureueng hina, juga kau teupeue aku tiada berada. Oh. Nang perasaan lôn kiban nyang kurasakan jinoe. Lôn lakèe meu'ah ban, kiban tapeugöt man. Tanyoe hana jodoh, karena lôn ka geupeujodoh dari dalam kandungan phon. Berarti Dek, droeneuh seulama nyoe nyang lôn pujoe-pujoe, droeneuh nyang lôn idam-idamkan, rupa jih jeuet keu jodoh ureueng laén. Lôn lakèe izin mantong. Hai bang, lôn lakèe meu'ah. Hana meuobat, udép hana tujuan, cinta pun hilang, hana meuputan, sakét ban saboh badan. Ka trép ka lôn preh-preh, 'oh watèe ka geupeujadèh, tapi pakon lôn ipeukeucewa? Pakon pakai ending-ending lagèe nyan ilèe? Pakai peujodoh-jodoh aneuk lam kandungan. Lam meudeh dari awai phon geupeugah bèk meunoe lah. Watèe ka menyimpan rasa ka jatuh cinta di keu jih. Keu meunoe lé. Rasa lam até nyoe sang han jeuet lôn ubah. Nyang lôn takot, takot hai pungo lôn. Beuseurat manyoe. Bak ma ngon ayah hana peugah pih. Wah. Mak. Aduh. Aduh, nak peugah lom.